Ejercicios de movilidad articular. Estos deben de hacerse de 15 repeticiones con una duración de 30 a 15 segundos. Es importante recalcar que para realizarlos se debe de colocar la mandíbula lo más centrada posible al cráneo y colocar la lengua detrás de los dientes incisivos superiores. En el primer movimiento se deben de hacer movimientos de apertura y cierre de mandíbula. Estos deben de ser lentos y constantes. El segundo movimiento consiste en la lateralización de la mandíbula, llevándola de izquierda a derecha o viceversa. El tercer movimiento es de proyección hacia adelante y hacia atrás. Estos se deben de hacer de manera lenta, sin dañar la articulación. Movimientos de relajación muscular. Lo primero que debemos de hacer es dar un masaje al músculo esternocleidomastoideo, yendo de superior a inferior y viceversa. Lo segundo que vamos a hacer son movimientos de relajación de la lengua. Para esto, debes de tomar la punta de tu lengua con tus dedos en forma de pizza, esto sin jalar o lastimarte. Después, generaremos un movimiento en dirección a las manecillas del reloj y viceversa. Por último, vamos a realizar un movimiento de estiramiento del músculo esternocleidomastoideo. Para esto, debes de tomar tu mano y sujetar tu pectorales. Voy a hacer un giro hacia la izquierda o derecha y estirar lo máximo que puedes